mama nagdala, mama nagdala, payo. May sarong payo lang. Payo, Bidi. Bidi. Payo. Si Kuya Ron ka, duman na nag-park sa ano. Ay, hindi na. Si Kuya Ron duman na nag-park sa nag-park to. Kila Antif eh. Kila Antif eh ko tao nakipark. Gay ko aram itong kila Antif eh. Saan sila mag-park? Hindi, pwede man digdig yun. Aba na kami. Saan ka ma-park? Hindi ko alam. Hindi ka nakakaroon. Aram mo to. Pwede man ata digdi? Aram mo tong kila Antif. Paman ma... Tabi mo lang. Hindi na, pwede man digdi mag-ano kasi makakagiman ng Aram sasakyan. mo tong kila Antif eh. Hindi man ako nakaabot digdi, di man na bakit nakaabot. Sila rin na nagdiretso. Tara. Hindi na lang ako ma-park. Ano lang. Iyo, pwede man yan, igyo. Ikot na lang kami. Sa Paradyong pagkita.